Oi meus amores, bom dia, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, hoje já é sábado, ontem foi sexta. Já são mais que 8 horas da manhã. Até 9 horas. E eu vou dar continuidade de arrumar as coisas, tá gente? Que não deu pra filmar muito ontem. Tava muito cansada e vou arrumar hoje as compras, tá bom? Vou deixar também mais roupa lavada no meu varal aqui dentro, que tem uma roupa suja. E agora eu tô tomando café com os meninos e eu vou já arrumar as coisas ainda, tá? Ainda tá faltando. Arrumei só as roupas ontem. Não deu pra filmar tudo, tá, gente? Como eu falei, vocês estavam cansados, já era noite, já era tarde. E é isso aí, meus amores. Eu vou mostrar pra vocês a viagem, tudo mais que vai acontecer lá, tá bom? I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and where I'll go in life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Botei a senhora pra me levar. Nos meus mantimentos mesmo, sabe? Porque quando aí sobrar lá, eu já trago neles mesmo, tá? Até quebrou aqui, ó. Quebrou.
Enfim, aí eu vou levar assim e já... I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going live. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. Sobrava trago neles mesmo, tá? E aí também eu botei aqui nessa panela algumas coisas que a gente vai levar, como a avó é nossa mesmo, a gente vai levar no nosso carro, então não tem problema, tá? Assim, a gente vai colocar lá dentro e tá tudo ok. A gente botou também ali uma forma de ovo também, se caso for preciso, né? E aí eu já lavei essas roupinhas, como vocês viram, botei aqui algumas, vai ficar aqui, tá? Tem que só vem quarta-feira, vai ficar aqui. Aí eu vou lavar essas daqui, ó. E aquelas brancas aqui, essas daqui eu vou deixar de molho. Eu vou dar um grau aqui também, olha, que tá tudo sujo aqui.
trapo, tá tudo sujo. Vou dar um trapo na cozinha pra deixar tudo limpinho. Tirar esse tapete daqui. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going live, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago, I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going live, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. Organizei aqui na cozinha, limpei o fogão. Eu limpei esse banheiro também. Aqui não tem luz, tá, gente? Mas eu lavei ele, tá tudo limpinho. Troquei aqui o lixeiro. As coisas que eu vou deixar, que eu vou levar, eu deixei aqui, ó, organizadinho, limpinho. E limpei o fogão também. Aí passei um pano aqui, ó, com água sanitária. E tirei a toalha da mesa, o tapete que eu vou lavar. Mas não hoje, eu deixei até ali, ó, o material de construção espremer. E o quarto do meu filho, ele já organiza as coisas dele. Só vou tirar isso aí de cima do colchão. Aí ficou. Hold up just a minute. Been looking for some help just to find myself. Yeah. Been losing my focus like 1,000 times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion.
Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind. Dei só um grauzinho básico aqui no quarto. Como a gente vai passar sábado, domingo, segunda, terça, 5 dias fora de casa, então eu tô suada aqui organizando, porque eu não gosto de deixar a casa toda suja. Eu tô dando um grau pra deixar tudo mais ou menos até eu chegar, né? Sendo que até quando eu chegar tá cheio de poeira de novo, mas eu vou deixar tudo organizado, limpinho, pra não ter muita coisa quando eu chegar, né? Então, eu dei só um grau aqui no meu quarto. Passei pano, ó. Just a minute, been looking. Aqui o meu quarto, dei um grauzinho básico. Agora eu vou passar um pano lá no quarto da minha filha, que ela já arrumou a cama dela. E eu vou passar só um pano lá e passar um pano também na sala, que não tá desorganizada, só tá as coisas que a gente vai viajar. Hold up just a minute, been looking for some help just to find myself. Yeah, been losing my focus like 1,000 times before. Can't take this anymore, 'cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. It's all been a waste of time. How could somebody be with someone else if you can't be by yourself? Yeah, I got my problems. Lately I've been fading out, holding out, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. Já terminei de limpar a casa. E agora eu vou lá na rua com meu filho comprar algumas coisas que tá faltando. E daqui a pouco eu volto. Hold up just a minute, been looking for some help just to find myself. Yeah, been losing my focus like 1,000 times. Acabei de chegar aqui em casa, graças a Deus. A Kelly tá... ela tá lavando a louça, a gente tava desorganizada aqui, eu deixei ela lavando pra gente deixar tudo limpinha. Ela já lavou aqui, tá terminando. Aí ela terminou, eu já vou lavar isso aqui, aquele lá, que eu vou deixar tudo limpinho aqui. E aí eu comprei essa forma de ovo aqui, gente, que vocês viram, que eu vou levar pra uma amiga minha lá, que ela é como se fosse uma mãe pra mim, tá? Vou mostrar lá, acho que ela tem um dos vídeos aí que ela já apareceu, mas eu vou mostrar quando eu chegar lá. Aí comprei umas coisas pro meu marido que ele pediu. E agora tirar a roupa do sol, que vocês viram, eu lavei roupa, nem mostrei pra vocês, né? Vou mostrar aqui pra vocês. Lavei muita roupa, ó, vou ver agora. Muita roupa. Lavei uma roupa que meu filho vai levar. Não levar suja, né, gente? Pra gente aproveitar bem nesse final de semana. E aí eu vou já ver que tá enxuto, que não tiver, eu vou botar dentro de uma sacola. E eu vou levar pra gente usar lá. E aí, eu não fiz o almoço, porque como sobrou um pouquinho de arroz de ontem, como a gente vai viajar, a gente não enche a barriga, né, assim, só pra merendar mesmo. Aí
Filha esquentar um pouquinho de arroz. Aí eu falei pro meu marido que ele tá fazendo frete pra Belém, tá chegando. E eu mandei ele comprar um frango, uma calabresa, só pra gente almoçar um pouquinho e pra gente ir, tá bom? E é isso aí, gente. Eu vou tentar tirar a roupa do sol. Eu tava vestindo esse vestido longo porque eu tava de short, né? Fazendo as coisas aqui em casa, aí eu vesti um vestido pra mim tá melhor, né? No que não vendo, mas eu visto short por debaixo. Sem problema. Tudo certo, mas agora eu vou tirar a roupa. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away. Já tô arrumada, me mudando. Esse vestidinho aqui básico, preto. Tá muito quente aqui. E a Raquel também já tá arrumada. Ali no escurinho. Já estamos aqui, ó, com as bagagens já prontas. Muita coisa eu levo, tá, gente? Travesseiro, bolsa, as coisas para levar. Ainda tem mais lá em cima, tem no quarto. E os ventiladores que a gente vai levar também. E eu tô só esperando meu marido chegar, que ele já ligou, ele já tá chegando. Nós vamos comer ele dentro da van. A van é nossa, tá, gente? A gente vai, eu falei pra vocês, tinha arroz pronto, eu vou levar, a gente vai comer dentro da van mesmo, porque tem que ir cedo, né? Chegar cedo, porque a gente chega lá, a gente também vai limpar a casa dentro, que a gente pediu pra limpar fora só, tá? É isso aí, daqui a pouco eu mostro pra vocês a gente indo. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see. Nós já somos de viagem. Olha quem está dirigindo. O negócio de música aí, ele é meio rosado, Raquel. A playlist de música. Meio rosado, meio rosado. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me. Be free.
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's go. Hein, tia, a senhora tá sozinha? Só a senhora e Deus. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me. Not looking back, eyes on the freeway. Oi, gente, já cheguei aqui, né? Na Capoteuzinha, meu marido tá ali, ó. A tia dele. Essa aqui é aquela minha amiga que eu falei pra vocês, ó. Que é uma mãe pra mim, né, Deus? A minha amiga, a gente vai dar um grau lá dentro de casa. Sítio. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Tô aqui dentro de casa, vou mostrar pra vocês. Aí eu chamei a minha vizinha, que ela nunca, eu falei pra vocês que eu tenho ela com uma mãe. Ela é tudo pra mim quando eu chego aqui, gente, nesse lugar. Aí eu chamei ela pra me ajudar um pouco, tá bom? Aí eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. É a casa onde a gente é nossa. Aqui é meu fogão, esse fogão aqui eu ganhei da minha mãe. Aí tá assim, ó, esse beliche. Aí tem aqui essa mesa, a gente vai colocar só uma janela assim, ó. Vai botar aqui, aí essas cadeiras também eu comprei lá, essa Isabel trouxe. Aí aqui fica minhas coisas, a geladeira já liguei, já tá funcionando. Aí aqui a gente tá jogando uma água pra gente limpar. A geladeira também tá limpinha, ó. Aí eu vou só colocar a carne, as coisas aqui dentro. E aqui tá um escuro. Agora, minha televisão que eu falei pra vocês que caiu da minha mão, agora eu vou levar ela, a gente vai ajeitar pra me colocar lá na minha sala. A minha cama, vou passar um álcool aqui, né, por causa que... E aqui não é pra mexer? Tem inseto. Não, filha, é pra deixar assim mesmo. Agora a gente vai... Esse aqui é um sofá de também que eu ganhei lá em Santa Isabel, olha, tá feio assim, mas depois vocês vão ver o resultado, tá? O antes e o depois da casa. Depois. É, essa questão também foi minha mãe que me deu, gente, olha, esses espelhos foi minha mãe que me deu. Tô até pensando até de levar esse lá pro Santa Isabel, que eu já tô pensando numa decoração pra ele. Pra esse espelho. Aí a minha amiga aqui me ajudando. Deixa eu dar uma varrida aqui. Aí, depois eu mostro pra vocês, tá bom? About to leave, already packing.
come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me. Be free. Vai dar 10 horas da noite. Eu tinha esquecido de finalizar o vídeo com vocês, tá bom, meus amores? Então, amanhã eu mostro pra vocês com detalhes como ficou a casa, tá bom? Eu acabei saindo pra dar uma volta aqui, né, aqui na vizinhança, que é parente do meu marido. Então, agora eu vim jantar com a Raquel e vim finalizar o vídeo com vocês, tá bom? Aí nós vamos jantar agora. Meu marido comprou churrasco. Tá até o quilo da Raquel, ó. Grandão, gente, churrasco. Aí comprei um pra mim e um pro meu filho. Ele saiu pra dar uma volta com os priminhos dele daqui do interior. E vamos jantar agora, tá bom? Eu vou finalizar o vídeo com vocês. Muito obrigada por assistir o vídeo. Se inscreva, compartilhe, ative o sininho, tá bom? Pra ajudar meu canal. Que Deus abençoe e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.